Haimena je tingchu mai, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai kerukeu zie 10 tingkum 2024, ntak mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam Guwahati Interstate Bus Terminal, ISBT Betkuchi area gene Assam Police sipaime ne nzenai kam mai ge besi hingde makbe tâtewbe kau mina hangkatbe zi Hafiz Ali pe tingkum 27 kau ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene kechak rangkâng peling makbe fake Indian currency note, FICN nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zaine pe dagene kechak rangkâng peling makbe fake Indian currency note, FICN lupatbe ze lak 6,58,000 riagum gu lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene kechak rangkâng peling makbe lupatbe ze 500 mi leisi note pieces 12,116be gu bag ge kakethaibe gene police teamme bau ne lupat de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Bishnupur District ge tettibe rimai ge Maharashtra gene pe tingkum 37 kau Tumaha Regiment gene Indian Army sipai mpeu perunne be gu gimi ne pechu kap lu ze chai di lei ze kacheu lei. Kakleube patbe ze tettibe rimai hegî nchat 4 hi Lokpipat Post, Loktak Lake tai under jurisdiction of Bishnupur Police Station ge lei ze kacheu de lei. Zaine chige chai dibe peu ze Maharashtra Jalgaon District gene kau lei. Zai pechu ze Bishnupur District Lokpipat Post ge petâ ngeu hangge lang gai de lei. Zai chipaupeu ne perunne pechu gimi ne kap ze Leimakhong Army Headquarters, Imphal gene helat wang kakadaibe hi ge lei ze kacheu lei. Local policeme ne aipau lam ge kemat ze investigation lu ra hangge cases du register tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Jiribam District ge Hmar mpui ze ngkime gu hênamkiangna sipaime ramme ne kedui, zai kedui lube châng ge gimi ne kap, zai pe ki hemi ne tuabe gene nring hemi ne ruchat nibe châng ge, nzenai kam mai tingchua ge ngkî mpui pe tingkum 39 kau mpui nung ze du, Kukime gu hênamkiangna sipaime ne Bishnupur District ge kangnggibe gene chai dai di de lei ze kacheu lei. Zaine policeme ne sa ze chige chai dibe pui ngkî mpui mpui nung zi ze Sapam Ongbi Sophia zai pa ze Watalambi Kulo Kumbi area gene lei ze kacheu de lei. Hênamkiangna sipaime ramme ne chige nggi ze gimi kapkeube ze Laichingtak Hilltop gene Kumbi Assembly Constituency ge bambe Lower Saiton Watalambi Kulo ze nchat ze kanggi de lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze tingchua nchat 11 pi aigumbe hi ge gu lei ze kacheu de lei. Zaine chige ngkî mpui du gimi chî kaptaube ze pe ki lung ge bambe hi gene gimi chîna kaptau de lei ze kacheu de lei. Gimi chîna kaptau ze kahezambe gene chai di lei ze sa lei. Zai chige gimi kahekapbe ze Border Security Force, BSF menai police personnel sipaime, zai hênamkiangna sipaime kakge minute 30 riagum ze gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Zaine chi ngkime kulo ge hênamkiangna sipaime bau wang nggi ra hangge nggi gai lu ze, chigene pak dai di de lei ze kacheu de lei. Zai ai kanggibe wangchang kakadaibe ze, tettibe bamai tingmuî ge, Hmar mpui pe tingkum 31be zi Zusangkim Hmar ze, ngkime gu hênamkiangna sipaime ne deichen ndibe châng ge lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe ze tingkum 1 pi sona yi de lei, pekeu tingkeu 6 chang de lei tingkum 1 ze. Zai Manipur ge kakleube patchube ze tingkum 2023, kepeikeu hezie 3 mai ge kakleube patchu de lei. Kakleube patbe rimba ze, Kuki hezatme ne protest tew ze peace rally bambeibe ziegene lei, ngkime hangge Scheduled Tribe, ST status peipat ra hangge kamkeu beibe lam gene. Zaine Zimepui baudi Assamme bau gu lo pakenabe ndui peting 14 gene 56, henai kum tingkum 2024 pe bam Lodiram Haflong gene bam gu lei ze kacheu de lei. Sampui Unite and Build sangkiapeu chief guest chang ze pau, Ramgalungbe Kome MAC, NCHAC ne chang ze wang gai gu lei ze cheu, hengeutewbe hesang guest of honour ze pau, Namkeutengneume President, Zeme Council Assam ne chang ze wang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Haflong Lodiram ge Zimepui baudi Assamme bau gu lo pakenabe ndui ge unit kecham chamme je, zaine special invitees peichang gai ze wang ra hangge kû gaime leine â, changlakbe tew mak ze daulak mpia lei mak lei dizai na haimena wang gai ra hangge Zimepui baudi Assamme bau lam gene du hegui ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar Begusarai District ge gari tiebe train daba benai engine kantukbe hige gari tiebe kakereibepeu driver ne gari tiebe engine pechai ngin mau ni ze chige gari tiebe daba benai engine kantukbepeu railway worker ze nsip chat ni lei ze kacheu de lei. Zaine South Western Pakistan Quetta railway station gari tiebe tesau bam ge nzenai kam mai ge ziemmena siame hênamkiangna sipaime ne bomb kai bei ze puakpatbe gene mina hang 27me chai di lei ze acheu, zai hang 40 peireime kahezam de lei ze sa lei. Zai Pakistan kedei ge hênamkiangna sipaime ki gaksangbe bam lei. Bam kecham cham ge government ge besuitewme ramme ne du hênamkiangna sipaime ramme je pie ze ning katinggeu lei ze kacheu de lei. Kagene penui je pie ze ning katinggeume ramme je du nggi kakdai de lei. Zai saseu wangbe ge Pakistan kedei ge government gu sipai, army, police zai sipai kecham chambe gene retire pat dezaine hênamkia sipai ge heru gai lu ze Jammu and Kashmir Indiaram ge Indiame je nggi ra hangge gut gut lei ze kacheu de lei. Zai bomb puakpatbe lam ge Quetta police officialme ne sa ze chige bomb puakpatbe ze suicide blast, bomb pung lu ze pungpuak ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Sopore area, Baramulla District ge nzenai kam mai ge Indiaram kereime security forces sipai pebau kecham chamme ne heru lu ze hênamkia sipaime ramme je dei ngga ra hangge Joint Anti-Terrorist Operation tewbe gene hênamkia sipaime je kapchat lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal ge BJP IT cell, Mathura District gu coordinator be zi Prithviraj Naskar gu kechaipum office ta ki South 24 Parganas District gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zaine chipaupeu chaibe ze pepum ramme ge du bezam bam zai pa chaibe tak ze ngau i mak lei, chipau ziegene pepeu ne sa ze political lam gene ziemmename ne deichat kau lei ze acheu de lei. Chipau luigum ze investigation lu ra hangge zaine justice pei ra hangge kie ze demand tew de lei. Zai Pakistan kedei ga election ting ge ze kakleube patchi kaksang de lei, zai Balochistan ge Sibi benai Kachhi District ge wang rabe kerukeu zie 13 benai 14 mai dezaine by-election bam gu lei ze kacheu de lei. By-election bam rabe ziegene Balochistan gu Home Department ne Ministry of Interiorme je chipau mai dezaine mobile phone services ramme leine ze nam ze kamtuan de ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.